Donc, azul fell-awen akk-lli, wigad i ɣ-d-ittabaɛen. Wagi, juste un direct i twaculin i yettwaḥuzan neɣ i yettwatucin après le tremblement de terre i yeḍran beaucoup plus concentré ɣef Bgayet. Donc, ad sen-iniɣ wigad yellan akka tura smeḥsisen-aɣ-id di Bgayet. Ma yella wi izemren, ma yella wi yellan deg ubrid, neɣ yellan sur place akka deg umekwan-nni anda tewwet zzelzla, aɣ-d-issiwel, u aɣ-d-issken d acu yeḍran, tagi d yiwet. Tis snat, ma yella yessen tiwaculin yeḥwaǧen daɣen takit, dinna, ad nlansi un appel, un SOS, i la diaspora dagi di Fransa irkelli, ugad ad d-iɛiwnen, ugad, surtout, ẓram akk nesɛa l'Azare Rouge ur ten-tettu ara, qeddcen mliḥ mliḥ. Donc, d aya kan i bɣiɣ a wen-d-iniɣ. Nekkini, surtout beaucoup plus, on va se concentrer sur les gens i yellan akka sur place, ma yella wi yellan sur place. En plus, bɣiɣ kan ad d-iniɣ daɣen takit, ḥader i ken-itteffeɣ leɛqel. Mačči d Rebbi i wen-tt-igan, mačči d Rebbi i wen-tt-ixedmen. C'est pas parce que ur tettẓallam ara, neɣ parce que tettessem ccrab i tella zzelzla, tella un peu partout zzelzla, ddunit kamel tetttuci zzelzla, teẓram ama d l'Italie, ama d la Sicile, ama d Japon, ama d la Chine, ama d, ulac amkan ur tetttuci ara zzelzla, wagi d lḥaǧa i yellan si zik. Wid i k-iqqaren d Rebbi, Rebbi n'a rien à voir d zzelzla-agi. Rebbi mačči d aqettal, Rebbi mačči d ayennat, d ineslem bac ad ineqq. Rebbi ur ineqq ara deg wakal-is. Rebbi d Rebbi, voilà. Ayen nniḍen akk, ur ilaq ara meḥsub ad nessexleḍ, xaṭer aṭas ẓriɣ deg yinselmen qui vont profiter tura akkagi ad kmaṣin surtout i leǧwameɛ-nsen, ad ig Rebbi ad d-ternu zzelzla nniḍen, ma llan akka tura daxel lǧameɛ, ad d-ternu yiwet zzelzla-nni taqerḥant, ad ten-tesgen daxel leǧwameɛ-nni-nsen. Donc, tettwalim, ufan-d ssebba, même lǧameɛ, qqaren, puisque d les Chinois i t-ixedmen, donc ur yeǧhid ara, ccɣel d leḥram imi d les Chinois i t-yebnan. Am akken bennun Waɛraben. Am akken inselmen-agi, snulfan-d abiṭun, neɣ snulfan-d uzzal. D acu d-snulfam, yerḥem baba-kum, s lislam-agi? Kunwi i d-isnulfan ssiman. Kunwi i d-isnulfan uzzal. Kunwi i d-isnulfan ṭṭwiqan. Acu iqiḍunen i d-tesnulfam, yerna mačči nwen. D lbaɛen i tesɛam anda nniḍen. Donc voilà, ma yella wi yellan akka tura, di sur place, j'aimerais bien meḥsub ad ɣ-d-ifilmi, ad ɣ-d-ihḍer, ad ɣ-d-ifilmi akka, surtout wigad yellan, surtout ṣḥab Bgayet. Je parle beaucoup plus, je me concentre sur wigad-nni yettwatucin, ma ulac uɣilif. Voilà. Ma d widak akkenni ara yettruḥun ar leǧwameɛ, bac ur d-tekkat ara zzelzla. Widak, ay atmaten, ur sen-smeḥsiset ara. Widak, c'est des faibles d'esprit. D wigad ur nebɣi ara ad aẓen ar zdat. D wigad ur nebɣi ara ad amnen s tmussni, s les sciences, s wayen ttavansin les peuples n tmura n medden arkulli. Wigi, d ṣṣeḥ, lukan d lebɣi, tili di lakul, ẓram akk belli tamurt taqbaylit si zik tesɛa zzelzla. Lukan d lebɣi di lakul ad ten-sɣaren ɣef zzelzla. Mais ulac-it di le programme. Kan akka, ahat un petit passage. Ya Rebbi ma yella, de toute façon, di le primaire ur cukkeɣ ara. Même di le collège, ahat ma yella kan akka ɣran zelzalet l'arḍ s taɛrabt-nni, s lluɣa lɛarabiya-nni-nsen, tinna Leqran. زلزلة الأراضي وزلزالها, a sidi, حمالة الحطب, am akken i zeɛma atan d Leqran i t-id-isnulfan. Donc, ruḥet ar Google, a wen-d-yini akk acu zzelzla, a wen-d-yessefhem d acu zzelzla, bla ma teɣram i lakul Lezzayer yeḥfan, bla ma tdemandim lecyax-agi bornés i wen-d-ssufuɣen akka, qeblen yir tamɛict, yir aɣrum, qeblen ad wen-sseḥfaḍen amek i ssiriden lmeyytin neɣ amek i ssiriden aynat. Normalement, même d lakul, on va être prêt, on va préparer nos enfants ɣef zzelzlat, parce que si zik llant zzelzlat. Deg wasmi d-cfiɣ nekkini, i tmurt taqbaylit tella tzelzlat. Toujours tella. Tella, melmi kan, asmi tewwet inna Bumerdas, lliɣ di Tizi Wezzu nekkini, eh ben, c'est une panique totale. Akk les bâtiments n Google. Partout, asmi tewwet in Cclef kif kif. Asmi, de toute façon, la Kabylie, yiwet tikkelt, même la Kabylie truḥ akk. Aṭas aya. Acu n yexxamen, acu ḥal lweqt-nni. Ixxamen kan akka, winat Bujḍar, tout ça. Voilà. Donc, zzelzla-agi, si zik tella, mačči parce que ur ttẓallam ara, neɣ parce que tessem lbirra, mačči parce que, ur ẓriɣ ara nekkini, vous ne voulez pas de l'islam, mačči parce que, alors, wigi, ils vont en profiter, justement, subhanallah, Allahu Akbar, ad tkumaṣi akk tmesxar-nni-nsen irkelli, ad iṣṣer Rebbi, ad iṣṣer wihin, ad iẓẓan, zzelzla, iṣṣer neɣ ur iṣṣer ara. Rebbi n'a rien à voir, Rebbi c'est pas un tueur, neɣ ayen ad ken-yessexlaɛ, neɣ Rebbi d xaṭi, Rebbi neɣ nekkni, c'est un ange. D lqaɛa, c'est la nature i igan akka, d lqaɛa i igan akka. Ayɣer mačči d l'homme, d l'homme, d l'homme, d argaz, d tameṭṭut, d wid i yessefsaden la nature, i yessawḍen ar wannect-agi. Ayen mačči d lluzinat, ayen mačči d, ah, ayen mačči d tuɣzan iqqazen akka tura di Tala Ḥemza-nni, ayen directement d Rebbi. Ayɣer ad truḥem ar Rebbi? Neɣ ayɣer ad tweqmem, ad tesmeskinem tura iman-nwen, s teqqarem belli akka d nekkni, ur nettamen ara s Rebbi, neɣ amen yes, neɣ ur nettamen ara, il s'en fiche de toi. Bla Rebbi ma yeẓra akk telliḍ akk. Tu es qu'un grain de sable dans l'océan. Wallah, ma yeẓra akk texistiḍ, ẓẓal neɣ qqim, ɛeggeḍ neɣ kcem ar lǧameɛ neɣ ur keččem ara, wallah, ma yeẓra akk telliḍ. Wallah, ma yeẓra akk, jamais yekteb-ak lḥaǧa, jamais akk tmesxiren akk i wen-d-qqaren iɛerbuben, inselmen, yekteb-ak ad temmteḍ, yekteb-ak, non, non, lmut tella pour tout le monde, wa d ul-is ḥebsen, wa kkes-it s tkeṛṛust iwet lḥiḍ, wa ixdem l'accident, wa toujours lmut tesɛa ssebba. Ulac tinna d Rebbi i t-yenɣan. Ulac tinna iḥemmel-it Rebbi, yewwi-t Rebbi. Non, Rebbi jamais ineqq abɛaḍ, jamais yettawi. Wa yehlek, wa da yessefka tarwiḥt-is, wa en bonne santé, wa Ḥmed Aberkan, 63 sna, zemreɣ ad wteɣ lḥiḍ, d lḥiḍ-nni ara yemmten, mačči d nekk. Voilà, kul yiwen amek, kul yiwen amek. Tixxert akk i tmenyik-agi-nwen akk, l'islam, l'islam, tura surtout ass-agi d lǧemɛa akk ad tt-iweqqeɛ dinna, qa, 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 qala, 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 qa, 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 وزلزلت الأرض زلزالها، حمالة الحطب, a sidi, qa, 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 ur ttamnet ara ddin n Rebbi n baba-tsen, ulac qa, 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 ulac iẓẓan. Ur ttamnet ara, tfu, ḥareq ddin yemma tgemma-s, l'islam-agi d lekdeb, ça n'a rien à voir, d lekdeb. Mačči parce que ur tettẓallam ara, neɣ parce que ur tettṣeddiqem ara, neɣ parce que ur tettamnem ara s iɛerbuben, neɣ parce que bac akken i ken-iparni Rebbi. Non, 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 zzelzla, axxam d aqdim ad yeɣli, axxam, c'est normal, zzelzla, ça existe, c'est logique. D lḥaǧa, mačči ẓẓal ur tettili ara zzelzla. Ẓẓal ɣef yiman-ik. Zzelzla ad tili. Sswa ɣef yiman-ik, zzelzla ad tili. Aḍreg ɣef yiman-ik, zzelzla ad tili. Tixxert akk i tmenyik-nni-nsen, ḥader anda ken-ttkellixen. Voilà. Alors, ay atmaten, ad waliɣ ma yella wi yebɣan ad d-yali. Wigad-agi yellan di Bgayet. Ruḥen ad ɛeddin ɣer Rebbi-nwen akk iɛerbuben-agi ur ken-ḥwaǧeɣ ara. Alors, ma yella wi yebɣan ad d-yali, ruḥ. Alors, Samir Tizi, azul, mačči d Tizi, Bgayet. Bɣiɣ ad d-saliɣ arrac n Bgayet. Ma llan warrac n Bgayet, illan dinna, ḥussen akk i zzelzla-agi. Voilà. Ad waliɣ ma llan warrac n Bgayet dagi. Arrac n Bgayet, ay atmaten, parce que ad d-ikumaṣi wabɛaḍ lehdur kan, tblokiɣ direct, ad t-kkseɣ akk, yettuɣal akk ad iwali Ḥmed Aberkan. Arrac n Bgayet i yellan dinna akka sur place, ma yella wamek ad ɣ-d-seknen ayen iḍerrun akka tura, neɣ amek, meḥsub ad tettwalim belli les autorités d afraḥ i ferḥen, ttaḍsan, ur ten-id-tuqiɛ ara lmeɛna n wayen iḍerrun akk i tmurt taqbaylit. Mi tekfa tmes d zzelzla, mi tekfa zzelzla d leḥbus, mi kfan leḥbus, ad d-snulfun diɣ ayen nniḍen. Donc, ma yella wamek, ma yella wid yellan akka tura. Donc, Idir, aql-aɣ da, ur cukkteɣ ara din i telliḍ a gma Idir, ad k-wansiɣ direct, ad k-blokiɣ, parce que ẓriɣ tmesxir. Winnat, Gud Ḥemmawi, ad k-blokiɣ, parce que ẓriɣ d lekdeb. Bilal-agi ad k-blokiɣ. Aya. Sifax Ayt Ḥmed, ad k-blokiɣ, parce que ẓriɣ mačči n Bgayet keččini, ssneɣ-k. Aya. Ad nwali tura. Ɛumar Amaziɣ, acu ixeddem Ṛebbi? Awi, ṣafi d Ṛebbi i k-ixedmen, parce que tettẓallaḍ ara. Ḥader a Ṛebbi ur d-tuɣaleḍ akkin. Aya, dégage. Allez. Ḥemza. Ad waliɣ Ḥemza-agi ma tṣeḥ n Bgayet. Ruḥ a Ḥemza. Ha, nceggeɛ-ak-in a Ḥemza. Arǧu. Smeḥ-iyi a Ḥemza, teqqareḍ nekk d Biǧaya. Nekk mačči d ṣḥab Biǧaya i ttnadiɣ. Ttnadiɣ ṣḥab Bgayet, Bgayet. Aya, je te bloque. Acu n Biǧaya-agi? Azul fell-ak, ar kulli. Arǧu. Anwa wagi? Tufiq Čapa Yusef. A Tufiq, ulac acu ay d-tiniḍ a wlidi. Mačči nekk umi ara d-thedreḍ, ma d-taliḍ ad thedreḍ i lɣaci. Mačči nekk umi ara d-thedreḍ a weddi. Allez, ma yella win yellan di Bgayet akka tura, ad ɣ-d-ixdem ciṭiṭuḥ akka-agi n wayen yeḍran, ad ɣ-d-ifilmi neɣ d acu, ad d-ifilmi, ad d-isken i medden akk ad walin d acu yeḍran, bac akken ur s-d-iturnin ara déjà les images, ugaden nniḍen ad profitin, parce que ma ciṭuḥ kan les dégâts i yellan, nutni ad kumaṣin akk ad tt-ssimɣuren annect-ilat bac akken l'islam-nsen ad yeṭṭef, bac akken ad kumaṣin ad ttberriḥen f l'islam, au lieu ad ruḥen ar leǧwameɛ-agi dɣa ad ttɛeggiḍen: "Iyyaw ay atmaten ad nɛiwnet tiwaculin yenṭerren. Iyyaw ay atmaten", nutni ad asexlaɛ. Ha, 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 qa, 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 atan ad tettwalim ay atmaten, ahan iqas-iken-id Ṛebbi, parce que ur tettẓallam ara, ur telsam ara aqendur, qa, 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 texdem talmut taḥeǧǧibat, aha, qa, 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 tessem ccrab, qa, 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 tessem lbirra, ruḥ iḥareq ddin n Ṛebbi-nwen, ad sweɣ lbirra, ad sweɣ ccrab, ur tili zzelzla. Ẓẓal neɣ qqim. Zzelzla mačči d kemm ad tt-ikksen a ccix lǧameɛ, mačči d kenwi ad tt-ikksen ay iɛerbuben. Ruḥet ar iqiḍunen-nwen, ǧǧet-aɣ tranquille. Deg wasmi d-tewwḍem tamurt taqbaylit i tettwaḍreg. Voilà. Donc, ad waliɣ ma yella wabɛaḍ akka sérieux. Arǧu, wagi d-iqqaren akka Biǧaya, ad k-blokiɣ, ulac Biǧaya. Rniɣ-d Bgayet, neɣ ara Biǧaya. Ma Biǧaya keččini, ruḥ ad thedreḍ i Lmeɣribiya, mačči ar ɣur-i nekkini. Voilà. Donc, nwali ma yella wa d-nsali. Alors, cukkteɣ ulac. Donc, tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen. D aya kan i zemreɣ ad wen-d-iniɣ.